Hello guys. Tunia kan sei nom chu hile, YouTubers kahi poi ti ti jong na, 15,000 subscriber lang akinei tan. YouTubers lang ho banga vang bol ding jong chu kinei behseh lou hin na, phone hoi, camera hoi jong kichoi jou pon. Hijongle, la lui ho na, adeh dia khangthah ho, kei gol ho, kiti mai le, lang ho hin, la lui gospel la ho jong na, chu jong koi pouvin jong, ngai jong na ngai lou diu, ija jong na gel lou mai thei u hin na, hijongle thupi mama jingin, ngainom aum jin, masanga guitar a la ana kisem ji ho chu, ana kisa ji ho chu, tu athah a hin ngai leu hin, angainom tahtah jong um ding hin na, chu jong hi nu le pa te hon jong ngainom ji ding katahsan in, phone choi ho na, subscribe na bolpeh utin, vitai, achu jongle la ho hi na ngaisah ji leu hin, alung hel thei ji lheh inte. Ti chu kaga sei nom jeh a chu na, chomcha khat kahung houlim ahin, kaloi kagol ho ahin, chule adang dang ho kahet kha lou hijongle, midang dang ho share ni, ka channel hin ve ho jouse chun, like, share, subscribe kiti ho eina bolpeh jing uvin lang na. Tia hi kitosot to jing diu ahi. Chule, pilan sa lo te. Tua hi lungdon lungjin na ten na. Tua, chule, tua hi lungdon lungjin na ten. La lui. Kei a. Gospel la lui, la lui ti di, ti tau tin na. Nunga asem ahi, ahin. Ama houlim nom le, ala sa masanga na. Chomcha khat houlim nge hi, chite la hi lungdon lungjin na ten eibom jing e Pakai te ahin. Kachangseh a kaum jongle, kahinkho hi nopna kiti umlou ahi. Gentheina ngen ngen ahi a chu, Pathen henga taona le thumna kahin nei e, hijeh a chu Pathen a kakingaina la lungdon lungjin na ten eibom jing e Pakai hijongle. O, kangai ji, kangai jing e, nang bou nahi kagol pha pen. Ti la hi kan sa te. Lungdon lungjin na ten eibom jing e Pakai. Nei lhamonin na lhagao theng tah chun. Lungset.